Hello friends, welcome back to another video. Te tuna hi chomcha vlog kahin bol ding, kei umna lang Hojai lang, Hojai district lang kahin bol ding. Ka tuni hi Hojai a ka che in, kon ka ve in tua kong kile lang a hi. Rail lampi hin, lampi 18, eina tin kha ai tan. Asat toh, tuni ma hi 39 degree hin pha hi. Asat dan dan hi. Chu i nga. I hin kha kin leo ni sala a ka din hin. Nu mi. Kha ta va mi va le le na la janga cycle hin son pa ti ti khon na sam mong mong. Te la bike tol ho, lampi a get kom lai ta ko ma kei la num ta cha ka a kitu. Tua hi rail hung ding tan, rail gin mo. Kisa jap jap ta. Tua pa ma, rail hung ding ta i ga kin. Rail hung ding ta, cha masanga pa hung ve na, cycle so na. Nga ju in, aga gal kai ni la. Teng in, khala i zo in ki. Hung kile ki na, train hung ta na. Mo a sak dan dan, ji lo eh. Bom bui nga.